Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke siphethe indaba zendoda eyayike yaqeqesha phaa iqela leOrlando Pirates, uOwen Da Gama. uOwen Da Gama ufaka ikhwelo, ufaka isicelo phaa kwiqela leKaizer Chiefs uthi noko khanike nindiboleke nindinikeze iKaizer Chiefs noba yisizini eyi-1 ndike ndiyikhuphe kule ngxubakaxaka ijongene nayo. Ndiyathembisa into yokubana iKaizer Chiefs ndinguOwen Da Gama ndingayikhupha kule ngxaki ijongene nayo iKaizer Chiefs. Akho nto inzima phaa, ndinguDa Gama kudala ndanqwenela ukuqeqesha phaa iqela leKaizer Chiefs. Xa ndinolifumana eli thuba ndingayithatha iKaizer Chiefs ndiyibeke endaweni ebanzi. Ngamazwi kalawo phuma phaa kuOwen Da Gama ecela umfana omdala ebongoza into yokubana imanagement eKaizer Chiefs mayike imnikeze ithuba lokubana umfana omdala akakhowutshe le timu ayibuyisele kwisidima sayo, akayithatha ayibeke encochweni, ngoba ke utsho uDa Gama uthi akho nto inzima phaa kwiKaizer Chiefs. Yile nale nto efuna uqhoshwa phaa yena enguDa Gama ayibona into yokubana ifuna ulungiswa xa imanagement eKaizer Chiefs ke inomthemba imnikeze nje isizini eyi-1. Ithi Da Gama awulungise le timu ngokwakho, uthi umfana omdala ndingayithatha ndiyibeke endaweni ebanzi iKaizer Chiefs. Ndidinga nje imanagement eKaizer Chiefs ke sive isicelo sam ndinguOwen Da Gama. Le timu yenye yeetimu ke ekudala ndafuna ukuyiqeqesha, ekudala ndafuna uba yinxalenye yayo ndinguOwen Da Gama. Uthi ke ngoku ndiyacela ke into yokubana mabakhe bandinikeze ithuba ndinguMr Da Gama ndike ndiyithathe le timu yeKaizer Chiefs ndiyiqeqeshe nje isizini eyi-1. Nijonge ke into yokubana iziphumo zoba njani, nijonge imiphumela into yokubana iyoba njani na xa ndiyiphethe ngesam isandla ndinguDa Gama. Baphulaphuli ke asiyazi noba mhlawumbi indoda mayitsho kanje zibe izithembile, mhlawumbi unekona yena azibonayo phaa kwiKaizer Chiefs uDa Gama mhlawumbi ke anozinyathela zithintathinte ibuyele iKaizer Chiefs kwisidima sayo, ayitshintshe ibe yile Kaizer Chiefs kudala abantu babeyifuna. Asazi baphulaphula ngoba iKaizer Chiefs ke yohlula amadoda amakhulu angaphezulu naphaa kuDa Gama. Ndibala amadoda lapha eMzantsi Afrika azicoach ke ezibalulekileyo, ukuquka ke neecoach ezisuka phaa kumazwe aphesheya kolwandle. Ndiyakubalela nje uGavin Hunt ngomnye wecoach ke eziphezulu lapha eMzantsi Afrika. iKaizer Chiefs yamlenga naye umfana omdala. Sibale koocoach abasuka phaa kumazwe aphesheya abafana noStuart Baxter, umfana omdala naku noNapi yamlenga naye iKaizer Chiefs, isalenga nabo abakhoyo abaqeqesha. Sazi ke Da Gama noba ke ungayimpendulo na yeKaizer Chiefs ke njengoba ufaka isicelo umfana omdala, yonke ke loo nto yesicelo sikaDa Gama yawulawulwa okanye ke yawuthathwa isigqibo sayo yimanagement yeKaizer Chiefs. Noba thina singathini na, noba singathi siyamthanda uDa Gama, noba abalandeli bangathi bayamva uDa Gama uba uthini, kodwa ke yonke loo nto yawuxhomekeka phaa kwimanagement yeqela leKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphuli ke nani ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.